Ti Masakbayan. Ti napalabas, maragsakan da sindi kan Tyrone. Gaputa ka maudyanan na, rimwarda asa nga pamilya, tapno agpasyar. Ngam saan lata nga umdas day takadakwada, takayat da amaamuan, no sa dino ti pagtaangan ti babae, ti amada, tapno kasarita da. Nagpatulong da nga rod itininang ni Tyrone, ani Melba. Ita gagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No jak la ka asyan dagiti ubing. Jak kuman kayat nga aramidan daytoy. Ang mala, tulong kun kadakwada. Makamuka basta ikanak ititangdan ko Tani, tinaktak mo ti biyahek. Imbis nga agpasada ako Wen, di kagdanag. Ikan kanto ititangdan mo. Basta tulungan nak. Ngam, ada ka di Serbina? Numaamuan tayo ti pagnanaadan ti babae? Kaya't dagiti ubing ang makasarita ti babae ti amada. Iso at tulungan ta ida. Una, saan mat kiti adakas? Kan tangdanan nakmat. Di sige. Wen, awan pagdanagam. Iso apaliiwam no rumwar iti opisina da. Kat surutem iti papanan na. Aging ga amaduktalam no sa dino ti pagnanaadan dya babae. Ala aramidak dayta, Melba. Awan pagdanagam iti tangdan mo. Ta saan ka amalugi? Wen, Tyrone, di ka agdanag. Maamuan tayo no sa dino ti pagnanaadan ti babae ni daddy yo. Agyaman ak, ninang. Siya kun ti makaam mo. Kat awagan kan tulaangan no kaskasano. Okay? Okay, ninang. Agyaman ak unay. Sige. Sige nga rod, ninang. Thank you. Bye. Bye, Tyrone. Ay, piman matdagi jay nga ubing. Angam bilibak kadakwada. Isakit dalaunay ti inada. Kat di da kayat nga adda sa bali a babae iti biyag ti amada. Duwan nga aldaw asaan ang nagawid ni Roland, Mama. May itay aldaw. May nagpulas. Anya? Kinasaritak manan ngam nagungan. Kung ana ajak pakibiangan tibiyag na. Mama. Anak ko ngagpaiso ni Roland. Ngam jak kanunungan ti aramid na. Kat atakan ka, no niya ti kayat mo nga aramidan niya. No kunam asinaamon ni Roland, awan maaramidak. Mama. Ambok, iha. Kanayon ka ang masaksaktan iti aramid ti anak ko. Wen, Mama. Inaldaw asakit ti marikriknak. Gaputaan mo nga da babae ni Roland. Ngam, kasla normal daytan kanyak. Elena. Pampanunutak lang amin dagiti anak ko. Ngam kasanukan. Diyak kayat ama isina da iti amada. Oray kas kasano. Makadin na dalat ti amada. Ala, adakan ka day ta, Elena. Ay, anya amatan ti anak ko. Diyak mo no sa dino tinapanan ti panunot na. Okay lang, Mama. Kabailak da ito Tinaskan. Saan nga isangpat ni Roland ti babae na? Dito'y balay. Tano kasta ti aramidan na? Ang mga nudyak makapagtupal. Kat anya ti maaramid ko iti babae na. Diyak mat itulok akasta ti aramidan ni Roland. Mama. Iso akasaritak manan. Taibagak adinan tugamdan nga isangpat ti babae na. Tanusan, tulungan ka amang paksyat iti babae na. Agriin ka ditan, Roland. Huy, Roland! Huy! Simang putan ti inorder ko akanan ta. Nag-order ka manan? Masadutak nagluto. Iso ang nag-order akon.
Ala, bumangon ka. Tain tagar mo, sir. Mangisagana ka iti kape. Wan, itaypay nga insaganak. Ala, kintan ijay kusina. Oh, at titi kapem. Igopam ta na pudot tay. Roland, kayat ko ti agbakasyon. Agbakasyon tayo di laon yun. Iti beach resort ti gayam ko. Anya? Di kagdanag. Ada kwartak. Siya kung tagastos. Amok mat a pamilyado ka. Kaano? Laglagi pa mga trabaho. Mapanta iti Sabado ti Rabi. Taawan mat sarak ta iti Domingo. Sige. Isaganak dagiti kawas na. Kan amin ang masapsapol ta. Inawaga kong tigayem ko nga aking kuko iti resort. Tapno mangireserba iti silet a para kadata. Okay, sikat makam mo. Duapay nga aldaw ti Orayan. Sakbay amapanta. No kasta, saan manen ang nagaw-awid ni Pari Roland? Saan nga rod, Mare? Amok latan sa dino ti ayan na. Iti ayan ti babae na? Wan, Anya ti aramidam, no mapanagnagam at talaga nga da babae na. naaklon kon dayta, Mare. Saanin anasken a panagnagak. Kat, anya nga ro ti aramidam. Kastalatan, saan ka lumaban? Di mo kasarita di babae na nga adaywan na ti asawam? Awan Serbina. Gaputa saan na kun nga ayatan ni Roland. Oh, lunch break gaya man. Inta manganan ijay kantin. Ta ituloy ta ti agsarita ijay. O sige. Uray parikot mo nila kay mo. Mangan kalata. Di mo itulok ako mutong ka. Anya? Kastalaan ti ka na? Natang kan basit a karne? Wan, Mare. Okay. Ti importante, mangan ka. Agpaseksiak. Diyak kaya ti lumukmag. Correct! Ti importante, mangan kalata iti oras ti panangan. Uray basit laang. Wan, Mare. Ay, nakapimpintas ka Mare. Ngam no apay nga insukat na kapaylaang ti asawam. Ay, awan kit dit nakum na. Hala, gusto dayta, Mare. Mangantakit din. Saanin anila kay ko ti pagsaritaan ta. Ngamin, masaksak tanak laang. Okay. Mangan tangarudan. Dayjayan, imunagan iti dayji ari daw. No kasta, di tagayam ti pagnanaadan ti babae. Hoy, asino ti palpaliwam? Ha? Di tamat apartment ni Shirley, ti ayang ti matang mo. Asino ka ayang? Surely ka di tinagan ti babae ni Roland? Oo, amom gayam ni Roland. No kasta, di ta ti pagnanaadan da. Wan, apay ka di ngamin. Kan asino ka? Agkat sika, asino ka? Apay nga maamom da Roland. Karubak ni Shirley. Day taman ti balay ko ni. Gayam ko ti aking kuko iti abangan dang apartment. Kastagayam. Umay ka, mapanta di tabalay ko. Agkapita. Ha? Ay, nakababain no kasta. Umay kakit din. Siyak ni Marjo. Joel tinagan ko. May saa ka driver. Umay ka, mapanta di tabalay ko. Tagkapita. Kastagayam tiga po na nga da ka dito. Wun Marjo, kat gaputa makita ka, asaan mo't adakas. Imanugot ka. Maasyanak kadagiti ubing. Kaasi damat isuda pa yan amis mo ti mangi pamuspusan. Tapno lang saan amarakrak ti pamilyada. Wun nga rod. Sige oras siya, tumulong ak. Maasyanak ngamin kadagiti ubing. Anya ngay ti maitulong mo. Mang panunutak iti aramida. Ibagam kanya ka, no anya day ta planom.
But nga, tapno isina na ni Roland. Sige, aramidem dayta. No saan nga agbaligi, ti plano dagiti ubing. Okay. Malang, ituloy tati agkape. Mangan ta itinaimas at tinapay. No kasta. Amumon no sa dino ti pagnanaudan ti babae ni Roland. Wen, amokon. Nasayat. O sige, itad mo kanyak ti address. Wen, itad ko kan ka. Shirley, tinagan jay babae. Shirley. Kaya't dagiti ubing akasarita dayta a babae. Ngam no mapanda iti apartment na. Amangan no madanon da ija ni Roland. Mabalinda mo't akasarita. Asan nga iji apartment na? Wen, pampanunutak mo't kit di dayta. Matulungan na tayo ni Marjo. Tinamamok akaroba na. Mapantay jayan na. Tapag sasaritaan tayo, no kasano. Mabalin adito'y balay ko ti pagsasaritaan da. Awisak dito ni Shirley. Sana bale, ta friend kami mat. Saan siguro mat ngagkadkad. Agyamanak, iti kastoy nga aramidan tayo. Matulungan tayo dagiti ubing. Una, nagdakas matgayam ni Shirley. Amuna a pamilyado di tao. Ngam saan nalata aliklikan. Kasano nga rod? Awagan nakto. Kat ibagam kanyak no anya nga aldaw ti umayan mi kadagiti ubing. Ariglado. Mabalin mo't ngayon ton rabi. Okay. Awagan nak no kasano. Mare, kayat ko laang nga awisen da sindikan Tyrone. Di kagdanag. Itulod ko matla ida. Isuda ka dilaang? Ay namare, pang-ubing laang tidarayan mi. Iso sorry Okay. Rumor kami nga rudan kadagiti anak mo mare. Di kagdanag, tadyak baybayan ida. Adda tayon diti balay ni Marjo. Urayan tayo laangan ni Shirley. Shirley? Wen, adda ni Daddy yu dita apartment ni Shirley. Ha? Iso asaan mabalin adita ti pagsasaritaan tayo. Umayan dito ni Shirley. Okay. Mabit lang. Tinak inukatan itigi. Apay nga inawis nak dito balay mo, Marjo? Kan asino dagita sa nga ilim? Ko. Kaya't da ka kano ang makasarita dagit ang ubing. Kasla... Sige, Cindy, Tyrone, kasarita yun. Di kay agdanag taadda kami laang dito'y ka ni Marjo. Kasla... Wan! Si katay babae nga imasidag idi kada kami iji restaurant. Wen nga paiso. Mailasin kayo. Kan malagip ko tinagan mo. Shirley. Nukasta. Si kati babae ni Daddy. Anya ti... Kaya't da ka makasarita kan ni Cindy. Amom ka di. Akanayon analiday ni Mami. Gaputa da babae ni Daddy. Kat napanatnakan mi apod no. Tita Shirley, makipagpakaasi kami kan ka. Kaya't may tinaragsak a pamilya. Iso ano mabalin? Liklikam ni Daddy. Saan mi akayat nga adda sa bali nga ayatan ni Daddy? Ti kayat mi, nilaang Mami, ti asawa ni Daddy. Pangaasim, Tita Shirley. Sinaamon ni Daddy. Kan manon nga aldaw asan ang nagawawid ni Daddy. Kat agnanaad gayam iti apartment mo. Kwa? Apay asyak ti pangibagaan niyo iti dayta? Ni Daddy yung Pangaasim, Tita Shirley. Adaywam ni Daddy. Kaya't mi tinaragsak a pamilya. Isong adaywam ni Daddy. Makasarak kanto iti agbalin nga asawam, Tita. Basta saan ani Daddy. Anya?
Saan mo ko mga ipaidam ti ragsak ti pamilyami? Tita, pangaasim. Pangaasim, Tita Shirley. Adaywamon ni Daddy. Di mi kayat naglidliday ni Mami. Iso nga adaywam kuman ni Daddy. Napanan dagiti ubing. Ay, bilibak ka dagiti ubing. Isudan ti umay agpakpakasikan ka, nga adaywam ti amada. Saan nga isuda ti mangdadaal itiragsak ko? Kaya't mo asungan, saan mo lata sinaan ni Roland? Idinto ta nakipakpakaasi lang arudan kun ka dagiti anak na. Siya ti ay-ayatan ni Roland. Iso nga awan maaramidan da. Sinamlaangan ni Roland. Uray pa'y adaywak ni Roland. Agsublin tumatla ang kanya. Ngamin, siya ti ay-ayatan na. Saan ati asawa na? Di ka kadimasyan ka dagiti anak na. Nga imay da nagpakpakasikan ka. Sorry, nyamjak maaramid ti kayat da. Asino da kuma amang dadaol iti kinaragsak mi kin ni Roland? Ha? Isuda ti pudno ang pamilya ni Roland. Ngam siyak ti ay-ayatan ni Roland. Ha? Kabaalan ni Roland at alikodan ida. Gapo kanya. Iso sorry langan kadagiti nga uping. Tadyak ida patgan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay italawas ang napaulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.